Hi guys, good morning to everyone. Welcome back to our vlog. Assalamualaikum namaste. Amo mozain dong. So Dini hai dia 19. Dini ani mane जोनोम दिन आंनि birthday. So नोंथांमोन आंखौ wish खालामहर. फ्राय मिया 18 मोन मियानि फ्राय हाय exam start जादों. फ्राय मंगलबारै जोबगोन. बेनिफ्राय जाहनि मोला हाय हामा जादोंना guys बियो आमायनिसो बिदिनो भिडिअ बानायदों. जाहनि मोला switch off जाना दङ. So नोंथांमोना vlogखौ नायलांबाय थादो. Hey guys, babu uti baidu hina. Hi guys, bengna hi ada aboman. Kaya. Mana nang nana kau di kamde? Ne. Si bukan udah siapa buka? Ayo. Nana. Hey guys, oma bedor labadang ni birthday ni, ani fry ni hai zahana na kesuat ada benar fry bikana. Tini masih berusaha kena ada kam. Hey guys, tahu hangse. Besok ini ni bika bayi nala bade. Hangse kau bayi mana horigan, buat jauh. Tahu matang. Jadi pura birthday party. Nih guys, dasar kamu dari bitanga, amaya motor, alu, lai, ampai bikin dengan na, badan. Bedor. Gada sate na? Poria. Nih bikin kamu nangku pun, hygiene juga sindong guys, tahu bedora, gada ga sindong aja. Nih guys, sahana ada, hei, ni friend undu ada, dah, halagi utia ke, friend salah kita bedi deh, nah, nanti, Nih guys, cuy bahasa yoga sini dong oh, Oma thơi ni deh, thơi deh. So guys, tayang logofor kelihina थांनोसै. So नोंथांमोना आंनि ब्लगखौ नायलांबाय थादो. दासो लिंहैगोन आङो. So guys, tayang पुजाखौ खांबाय. So दायो आमाय मुफायबाला खामसिगोन आरो birthday partyखौ. दासो खांदों आङो पुजा. दिनों जाना नाया. Nih बिथाङा लादो. लाजिलै guys. So dayo amai मुफायबाला खामसिगोन. So नोंथांमोना ब्लगखौ एन्ड हालागै नायलांबानो जाबाय. Nih guys, दासो बिलुन सुफुंखांबाय जोङो. आमाया दासो मोनफैदो. मानगौनि होदो जोंखौ. Nih guys, दाउ बेदर बियो जाबाय दाउ बेदर. अमा बेदर दहैनो मोनखांबायदां. आं दासो ब्लग बानायनो मोनदो भिडिअ. So नोंथांमोना ब्लगखौ नायलांबाय थादो पुरा पार्टी दिनि. B. Oh B. Ba bikin sini aruk baik ham. Nih, yo lo lagi kan. B. Liram macam mana ni sih? Mati lo kau benda itu. Ele double P. Oh. Nih finally guys, bilang kau sepung kang zebai. So finally guys, decorate ke kalam khambai. Angto khalamakine. Happy birthday. Rule. Oh ni, nang tu mana? Happy birthday Madhushmita. Kan kalau ni nama? Ini berapa? Kasih bagai dia. Ada yang dia kena song. Kena sampai tadi. Nang lah. Aku nak
Kenasongnya. Gitu. Dia berapa nih? Angni sona nang are. Excited banget sih dong guys. First time kayak gak. काटो जल्दी से Day to you Happy birthday to you Happy birthday dear Putri Happy birthday to you Kena dah gini, bapu dah gini, dah gini. Ada Lawan lecang le zapan. मेगन माने फुना हो Abi bhai. Riku sama ni ni. Kita. Share betul lagi deh. Mahai do because. Oi, dia main kemana pilih? Kameramen aru. Oh, dong sih baca. Tinggal itu baik. Wah friend Iki main kameramen. Kameramen nasi ni. US ni friend lah deh Roro subscriber ni dona ni bahai. Bahai musa ha. Subscriber ni dah bahai musa. Roro. Teh sắp được ấy Guys, kamu ni dah kai. Wish me on birthday. God bless Nah guys, gift mendang ni friends sudah naik ambil ke makanan. Happy birthday Thank you. Welcome. Thank you. Aku pun nana dah bahai. Ale ang pun na dubina ang Nana tu bahai pun na. nangabi ko cuman hindi mo Orang ada cakap lagi. ang pun rasu na halang kang Angni friends pura decorate करने थे. Thank you so much. Dah beda. Sampai deh Sampai dah. Hadi. Nah guys, kami yang ke pura lokai sebna bahai. And Angni friends pura decorate करने आओ मने मानगन help kan bayar. Thank you so much menanggan. Sahana na ya undulang baik ki kana benua se so de nang der bala nugun ne ini deh nah akai ke baby din ये थोड़ा बड़ा हो गया Kasih puja deh. rehene dong Ikan dah. Coba cobain dong. Jangan silang. ama ya wow man madi pun ada wow itu kau sih teh keran halam beta ama gini apa itu 13 years complete jab hai guys ang dini gede share dun na laisa Siapa dini sa nana buku gurne pai Aku buat deh. Angko pukul mana masuk. nunga dini first time kalau kau nak kapsi aku makan dini sekolah dah Jangan bimai. Dah beda. guys dini sampai first time ama aku kuno ya thank you
Ang mabaw supay naman. Hey guys, gudofurka oंखाम होगासिनो दङ बोरै जादों ओंखामा गोथाव बोरै जादों मा जादों नों अमा सुंगि टेस्टी स्टेला माबोरै जादों होनदों अमाथो स्टेला गोथाव जादों ना दैमु जादों So guys, saya oंखाम जाखांबाय अमा बेदर दाउ बेदर ओंखाम जाबाय ओमफ्राय ब्लग खालामासै खामानिखौ दाबो ओंखाम जागासिनो दङ ओंखामखौ बोरैबा जाबाय दासो ओंखाम मोनजादों आमाया जायाखै ओंखाम दे आं बिजि माहाय दा मा खालामदोंलै मा बिजि मा बिजि मलम लाबाय थादो आरो तामाय इमप्रेस नांबाय नांनाया बारदेनि मोजांलै नांदो ओमफ्राय खाना नांदो अरसायबाय थादो नै गाइस आं अर सायगासिनो दङ दायो So guys, दायो बार्थडे पार्टिया जोब्बाय दायो आं ओंखाम जाखांना ओरैनो दङ गाबोनहाय एग्जाम दङ दायो फरायनांसिगोन गाबोन मोननै साबजेक्ट दङ गाइस ससियेल ओमफ्राय साइन्स ओमफ्राय नोंथांमोना आंनि ब्लगखौ नायना बोरै मोनखो प्लिज खोन्थाहरबानो जाबाय मोजां मोनोबा लाइक खालाम शेयार खालाम एन्ड साबस्क्राइब खालाम ओमफ्राय नोंथांमोनखौ डेक'रेसनखौ आरो खेबसे देखायगोन दे Wow, man बढिया डेक'रेसन गाइस दायो टाइमा जादों 9:30 जासिगोन ओमफ्राय दायो आङो फरायनांसिगोन स' जि बढिया नांदों दिनै आंखौ डेक'रेसना पाम थांजोब्बाय बेलुन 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 गाइस आमाइमा अर सायगासिनो दङ नै आमाया पुरा बोराबदो आंखौ बोराबदो गाइस नै सासे जिल्ला जि दिनै राजायाखै अरसायदि आइनो बिदि मा लाजिदो पुरा लाजियो अरसायदि राजायाखै So guys, ada abomen आंनि ब्लगखौ नायना बोरै नांदो प्लिज कमेन्ट खालामबानो जाबाय मोजां नांदोंबा लाइक खालाम शेयार खालाम एन्ड साबस्क्राइब खालाम स' दिनै आं 13 years कमप्लिट जालांबाय एनिफ्राय आंनि भिडिअखौ मोजां नाङोबा एसेब्लाबो मोजां नाङोबा साबस्क्राइब खालामबानो जाबाय Okay, bye bye guys, good night to everyone, stay safe and love you all.